Hallelujah. Kan Pathian nih sunparnak co ko seh. A biathiang i hrawm awkah caan ṭha caan sunglawi Bawipa nih kan pek ṭhan kan i lawm. Tuchun ah Pathian bia kan dihlak thazaang kan hrawmṭi awkah zumtu nih kan kaan kan chim peng i Abraham Pathian, Isak Pathian, Jacob Pathian kan ti pengmi kha tuchun ah Isak le nihin zumtu ti hmangin Pathian bia kan i hrawmṭi hna lai. Isak nih Isak nun a hruaitu Pathian kha nihin ni ah kan Pathian si. Abraham nun a hruaitu Pathian kan Pathian si. Jacob nun a hruaitu Pathian kan Pathian si. Isak nun a khaltu pa nih na nunnak an khal i cu Pathian cu na Pathian si ve. Cun nihin thaizing zungzal zeitik hmanh ah ai thleng bal lomi kan Bawipa Jesuh Khrih kha si. Hebrew an hlei hlei thumnak ah Jesuh Khrih nizan nihin thaizing zungzal in ai thleng lo. Ti. Tuchun caan ah kan nih zong Isak bantuk in biakam fa kan si ve caah Isak nih ka Pathian a timi kha kannih zong kan Pathian si ve. Abraham nih ka Pathian a timi kha kannih zong kan Pathian a si ve. Jacob nih ka Pathian a timi kha kannih zong kan Pathian a si ve. Cucaah cun Isak nun kar hlannak ah zeitindah Pathian nih a hruai i zeitindah Pathian nih a kalpi i Isak nih zeidah a chuahpi, Isak cu zeitindah Bawipa nih thluachuahnak a pek ti kha tuchun nih Pathian bia nihin nih Pathian bia kan thlur dingmi si seh law Pathian bia thiang kan rel colh hna lai. Galati a ngan palinak kha kan rel lai. Galati a ngan palinak a hme pa 23, pa 24, 28, 31 kan rel lai. 23 in 24 nak. Galatia ngan pali nak a hme 23, 24 nak te kan rel lai. Salnu nih a hrinpiakmi fapa hawi phung ning cio ah hrin a simi pa a simi a si. Sihmanhsehlaw a luatmi nu nih a hrinpiakmi cu Pathian biakam thawngin hrinmi a si. A luatmi nu nih a hrinpiakmi cu Pathian biakam thawngin hrinmi a si. A tanglei ah a hme 28 nak in ka rel lai. Ka u le ka nau hna, Isak cu Pathian biakam thawngin Pathian fapa a si bantukin nannih zong Pathian biakam thawngin Pathian fa nan si ve. Hawi phungkel in hrinmi fapa nih Pathian thlarau thawngin hrin a simi fapa kha a serhsat bantukin atu zongah hin a si ve. Sihmanhsehlaw Cathiang nih zeitindah a ti kha salnu le a fa kha ṭhawl hna, zeicahtiah salnu fapa nih a luatmi nu fapa he an pa ro kha i hrawm hlah seh a ti a si lo mei? Ka u le ka nau hna, kannih cu salnu fa kha kan si lo, a luatmi nu fa kha kan si. Ka u le ka nau hna, kannih cu salnu fa kan si lo, a luatmi nu fa kha kan si. Kan rel ṭhan rih lai. Genesis a ngan palei sarihnak Genesis a ngan palei sarih a hme palei riatnak le palei kua. Genesis a ngan palei sarih palei riatnak khan ka rel lai. Pathian cu a thawh i Ishmael cu ka hun ka huhphenh piak law ngan nungdam tein ka zohkhenh piak ko tiah kan nawl a ti. Sihmanhsehlaw Pathian nih na palh, na nupi Sarah nih fapa an hrin piak lai, a min ah Isak na sak lai. Amah le a tefa hna sinah khan ka biakamnak le ka biakamnak cu ka fehter lai. Cu ka biakamnak cu zungzal a hmunmi biakamnak a si. Na fan na nupi Sarah nih an hrinpiak laimi a min ah Isak na sak lai i amah le a tefa hna sin khan ka biakamnak cu ka fehter lai. Kan Bible ah hin chuahlan bak i min bunhmi hna hi minung panga na hmuh hna lai i chuahlan te Pathian nih min a sakmi hna minung panga na hmuh lai i Esau le Jacob, Isak, Samson, Jesuh ti kha chuahlan te i Pathian nih min a bunhmi hna pawl an si. I atu i Isak le zumtu nihin zumtu Pathian bia kan i hrawm lai dingmi zong ah hin Isak tuanbia kan thlur lai caah Isak i a chuah hlan tein Pathian nih min a bunh cangmi Pathian bia khat tisa ah a hun i cangmi kha si. Abraham kum 75 a si lio ah Pathian nih fapa nei ding in bia a kamhmi kha Abraham kum 100 kum 25 a va rauh hnu ceu ah khan bia cu tisa ah a hun i cang. Tuchun ni ah nang le kei zong Pathian bia thawngin hrinmi kan si i Pathian bia thawngin Peter cakuatnak ah Pathian bia a nungmi thawngin hrin ṭhanmi nan si a kan ti le Pathian bia thawngin hrin ṭhanmi kan si. Pathian bia thawng loin sermi zeihmanh a um lo i Pathian bia in dirhmi kan si. Pathian nih vawlei a ser zongah bia in a ser i minung a ser zongah khan bia in a ser i Genesis a ngan pahnih pakhatnak ah a hme 26 27 nak na zoh tikah Pathian nih minung kha mithmuh kut tongh khawh ding an langh hlan ah bia in minung kha ruang a rak zin cang. Zok atu cu kanmah i ai loin minung kan ser lai tiah Pathian nih bia in a rak dirhmi kha Genesis a ngan pahnihnak a me pasarih ah Pathian nih vawlei tlak cu a lak i mipa a ser tiah bia in a ser cangmi kha a tak in Pathian nih a muisam a hun langhter. Cu bantuk te nih nih nang le kei Bawipa nih thluachuahnak a kan pekmi vialte zong hi bia in Pathian nih thluachuah a kan pek i cu bia in a kan pekmi cu a tak in an hung lang. A tak in an hung lang. Ninnia vancung ram kan ti lengmang mi, vanram kong kan chim lengmang mi zong hi a man nih kan hmu rih lo nain Pathian nih bia in a kan pek cang. Bia chungah fiang tein a kan phum piak cang. Cu bantuk te nih nih Isak le zumtu nun ti kan chim tikah nihin zumtu le Isak kan chim tikah Pathian nih Isak sinah bia in a rak zin bantuk te khan nang le kei zong Pathian nih bia in a hruaimi kan si. Bia thawng loin zeihmanh Pathian nih a sermi a um lo i bia thawng loin thil a ummi an um lo. Cucaah Isak a chuahnak hrampi na zoh tikah le Isak mangṭam chungah Pathian nih bia a ruah ning na zoh tikah le Isak miphun dang ram ah Philistine ram i ahi Abimelek sin i a um lio kong i thil umtuning tete a tuanbia dot thum in na zoh tikah Isak lawngah na donghter lai lo i aw hi Isak nun a hruaitu hi keimah pei keimah nun hruainak pei a si hi ti kha tuchun ni ah kan vun fian ding ah ka duh. Isak hi kum 40 a si ah nupi Rebekah a ṭhin. Isak hi kum 40 a si ah nupi Rebekah a ṭhi dih. Kum 60 a si ah Esau le Jacob a hrin. I Isak a nun lamthluan kan zoh tikah Isak a chuah hlan ah khan cun Abraham Pathian mi le fa a simi pa inn chungah hin Ismael nih hmunhma co. Donmi tu chun ah na ruat lai. Abraham sinah Bawipa nih bia a kamhmi a tlin hlan, bia tisai a hun i can hlan, Abraham sinah bia a rung phak hlan chung paohpaoh tisai a can hlan ah khan Abraham inn chungah nawl a nei cemtu hi Ismael a si. Cu Ismael cu a tuanbia kha tampin ka thlur ti lai lo i. Ismael cu Abraham a thluak le a ruahnak i a hrinmi Pathian bia ai tel lomi i hrinmi salnu fapa a si. Kannih cu salnu fa kan si lo, sal a si lomi fa kan si ti si. Salnu fa a um chung paohpaoh Abraham inn chungah cun Ismael kha nawl neitu bik ah a hung si. Asinain kha a tawinak in ka tan lai. Isak bia tisa a vun i cang i Abraham sinah Pathian nih bia a kammi Isak a chuah le cangka tein Pathian bia phanmi cu Ismael kha ṭhawl ti si ko cang. Hallelujah. Isak a chuah hlan lo cu Ismael kha ṭhawlnak nawl a nei lo Abraham nih. Isak a chuah hlan cu Abraham inn chungah Ismael kha nawl a nei. Asinain Isak a rung chuah le cangka tein Ismael kha ṭhawl. Salnu le a fapa le sal a si lomi fa mun kha ro an co kho lo ti si. Bawipa nih Abraham cu Ismael a ṭhawlter bak. Ka chim duhmi nih ni ah nangmah ah bia tisa a hun chan i Thiang Thlarau nangmah in a co lo i Pathian bia na chung i a nun hlan lo cu Samuel na tisa nih nawl a nei lai i nangmah ah Pathian bia a hung chuah le cangka tein nangmah i a ummi Samuel cu a lu lu Bawipa nih a ṭhawl ti kha kan fian ding ah ka duh. Cucaah ni nih nangmah ah Pathian bia rung nun i Isak biakam fa a nun le cangka tein nangmah i a ummi tisami a ṭhawl cang lai caah kannih cu tisami hrinmi Ismael salnu fa kan si lo, sal a si lomi nu fa Isak kan si, biakam fa kan si ti kha zeitik hmanh ah philh hlah usih. Pathian nih cu Isak sin cun dawkaw a biakamnak a fehter cu. Tuchun ni ah thluachuah biakamnak, miphun biakamnak, ram biakamnak, tirawl biakamnak, zeizong vialte Pathian biakam a fehnak cu Isak ah khan si. Cucaah nihin ni ah nang le kei Pathian biakam a fehnak Isak Pathian tefa thlarau fa tisa i hrinmi si lo thlarau biakam fa kan si ti kha kan nunnak ah philh hram hlah usih. Genesis a ngan 17 a me 19 ah Isak ah pei ka biakamnak ka fehter lai cu. Ninni caan ah Pathian nih hin Ismael ah biakam fehter a tim lo. Isak nangmah le keimah thlarau rin biakam fa nangmah le keimah Pathian nih a biakam a fehter. A pathumnak ah Abraham nih Pathian lungtonnak cu Isak thawngin a si. Isak cu Pathian lung a tongtu pa a si. Abraham sinah Pathian nih Isak rak ka pe. Pathian cu a bia tein a kan pekmi kha a bia in amah nih a kan hal ṭhan. Aw, cucaah cun ni nih biakam fa kan si caah nang le kei Pathian lungtonnak ding caah kan nunnak i Bawipa nih hman dui Genesis a ngan 22 a me 12 ah Abraham nih Pathian lung a tonnak cu a fapa Isak thawng khan a si. A pangana ah a palinak ah Isak cu a pa Abraham nih a ngeihmi vialte a cotu si. Zeicah? Ismael cu a ṭhawl cang. Ninni caan ah nang le kei Pathian nih a ngeihmi dihlak Isak rocotu fa kan si ve caah fapa ngeihchun te man ui loin a kan petu nih cun zeizong vialte hi a lak in a kan pe chih hnga lo maw? Ninni caan ah Jesuh Khrih ah zeizong vialte ro cotu kan si. Van ro, vawlei ro, hmuhmi ro, hmuh lomi ro vialte a cotu kan si. Isak cu a pa neihmi vialte a cotu pa a si bantukin Genesis a ngan 25 a hme panga nak te kha vun rel ta siu. Genesis a ngan 25 panganak a hme panga ah Abraham nih a ngeihmi vialte kha Isak a pek ta dih. Abraham nih a ngeihmi dihlak kha Isak a pek ta. Nin ni caan ah Pathian ngeihmi vialte kanmah pek kan si ti kha zeitik hmanh ah philh hlah sih. Panganak ah Pathian mithmai ah a um peng. Isak cu Pathian munak Bel-lahai-roi ah a um ti kha Genesis a ngan 25 a me palei khatnak ah Abraham thih hnuah a fapa Isak cu Pathian nih thluachuah a pek. Isak cu Bel-lahai-roi ah khan khua a sa. Isak cu Bel-lahai-roi ah khan khua a sa. Bel-lahai-roi ti cu Bawipa nih a hmuh ko tinak si. Tuchun ni ah Pathian biakam fale hna nang le kei Bawipa mitka le hmaika a khua sa pengmi kan si ti kha zeitik man ah philh hlah usih. Isak cu Bawipa mitka le hmaika lawng te khua sa. Pathian nih a hmuhnak bel hai rawi lawng te ah Isak cu um kha. Cu Isak cu a pa nih a pe a pa nih a comi ro vialte a cotu a si lawng si loin a pa keneh a zultu si. A pa nih a rak cawkmi tuu pasarih a rak cawkmi Beersheba i tikhur te Filistin mi nih an chilh dihmi a pa nih a rak cawkmi tikhur te zong kha Isak nih a donghnak ah mah cu tikhur te cu a va hmuh i a pa nih min a rak sak bantuk tein min a sak ṭhan i Beersheba a ti bak khawh. Nin ni caan ah nang le kei Pathian ro kan co kan ti tikah hin Jesuh Khrih thawng in ro co hawi kan si kan ti tikah hin a nomhnak, a rumnak, a thluachuah lei lawng mitthlir-tu si loin ka pa nih a ka kaltak nawh tami a keneh zeitindah ka zulh lai? Khrih keneh zeitindah ka zulh lai? Pathian nih a tinhmi rian i ka nunnak in zeitindah ka zulh lai ti kha ruat bu tein Isak Pathian cu kan Pathian a si ti i ruat bu tein kan nung hna lai. Isak cu mangṭam chungah Bawipa nih chiah. Ka duh kho tuk. Abraham chan lio nakin a fak deuhmi mangṭam cu phan ti. Mangṭam a dang a tlung ṭhan. Abraham chan hlan deuh i a tlungmi hlei ah khan ti. Abraham chan hlan i a tlungmi hlei ah khan mangṭam a hung tlung ṭhan i cu mangṭam cu Isak nih a ton. Genesis a ngan pakul le paruk a me pakhatnak in panga tiang kha zoh law. Pathian nih Abraham hlan i a chan i a tlungmi hnak a fak deuh in mangṭam a tlung i ti. Cucaah Isak cu Filistin mi hna siangpahrang Abimelek sinah ke ar khua khan a um i Bawipa cu Is Bawipa cu Isak sinah khan a lang i Egypt ram ah vung kal hlah, na um kan tinak tu ah khan um ko. Kha hi bia te ka duh tuk. Abraham chan lio i mangṭam khan a mitthlam ah vun suai law. Abraham cu Pathian nih bia a kam bu tein a chuak le Kanaan ram ah va phan. Mangṭam nih a den ciammam i Egypt ram ah a zam bak khawh. Egypt ram ah vung zam le Egypt ram a zamnak a mual pho fak taktak an mual a va pho i a nupi bak kha dawh ka farnu a si a va ti ko. Abraham cu Egypt ram ah a vung zam i Egypt ram ah mualphonak a va ton. Isak nang cu hi thei lo. Abraham nih a rak zam bantukin maw zam lai ci um kan tinak hmun mangṭam chungah khan um. Egypt ram ah khan kal hlah. Um kan tinak ah na um lai. Dawtmi nihin ni ah zumtu kan nunnak ah a biapi tukmi cu Pathian nawl ngaih si. Bawipa nih zeidah a ka fial timi ka thei hna usih. Na nunnak ah na fian khawhnak ding ah thla zong cam. Bible zong rel, thawngṭha zong ngai. Vawlei cungah a poi cemmi cu ramram khat siangpahrang pa duhnak theih lo le ram uknak tang i a ummi kan ram ah ka umtu siangpahrang a duhnak zulh lo khi cu a a nep tuk. Van le vawlei a uktu Pathian nih phung le lam a kan serpiakmi a nawlbia zei rel lo cu a fak taktak. Pathian ca a fak, a poi tuk. Cucaah dawtmi, Pathian nih zeidah a ka fial ti ka hngal law, Isak, um kan tinak ah na um lai. Tuah kan timi na tuah lai. Chim kan timi na chim lai, chim hlah kan timi na chim lai lo ti khi Bawipa nih a dawtmi hna sin i a biakam a si zungzal. Balaam, chim kan timi te lawng na chim la aw. Mikaia, chim kan timi lawng na chim lai. Bawipa nih a ka chimtermi lawng kan chim ko lai an ti bantuk khan nihin ni ah dawtmi Pathian nih um a kan tinak hmun te kan umnak seh. Pathian nih tuah a kan timi hi kan tuah dingmi si law, tuah hlah a kan timi hi tuah lo nun hi kan ram nun nih, kan ram zumtu nih nei hram hna usih. Hallelujah. Zohman um kan tinak ah na um lai. A pahnihnak ah Pathian nih hi Jacob Isak sinah mangṭam chung i bia a ruahmi fawh si aw. Mangṭam chung i Bawipa nih bia a ruahmi le bia a kammi si le a nuamhnak chungah si lo cu rawl um lo ti um lonak hmun ah daw Pathian nih Isak cu bia a kam cu um kan tinak ah na um lai. A pahnihnak, na sinah ka um lai. Um kan tinak i na um ahcun na sinah ka um bak lai ti khi si ko. Bawipa kan rak kan umpi, Bawipa kan sin a ra um, Bawipa rak kan leng, Bawipa kan sin ra um ti khi si lo aw. Pathian nih um a kan tinak mun te kan um a si cun Pathian nih kan umpi lai ti hi promise biakamnak a kan pek bak mi si. Cucaah cun kan Pathian hi by force Pathian si lo i nawl ngaih a duh tukmi Pathian si. Dawtmi, nihin ni ah nu le pa zong nih kan fale kan nawl ngai hna seh ti kan duh. Kan pawng kan kam i tlangval man in nungak nih kan nawl ngai seh ti kan duh. Maw nupi pasal kan nei ma kan nupi nih kan nawl ngai seh, ka pasal nih kan nawl ngai seh ti kan duh. Nin ni caan ah Pathian a nawl ngai awk a tlakmi pa nih bia kan kamhmi ka nawl ngai, um kan tinak ah khan um law na sin ah ka um lai. A pahnihnak zei bia dah kam rih? Na sin i ka um, na sin ah ka um lai i thluachuah kan pek lai. A mak ko tuk eh. Bawipa thluachuah rak kan pe. Bawipa cucu rak kan pe, khakha rak kan pe ti duhnak paoh i va um le duhnak paoh va vai khi si lo cu. Thluachuah kan pe ti si loin thluachuah kan pek lai a titu biakamnak i bia a kan kamnak hmun cu a nawl ngaihnak chungah dawh si aw. Thluachuah kan pek lai. Zei thluachuah? A tanglei ah pe. Hi ram vialte hi nangmah le na tefa kan pek hna lai. Tefa tampi kan pek lai ti. Pathian nih Isak biakam. Tefa tampi kan pek lai. Tefa lawng pe selaw ram a pek lo a si ahcun thawng tlan lo lai le pe ruk innkhan chungah minung pariat hna an um le bang ah cun mah le mah nih si viar la. Ti. Pathian nih na thei tuk. Tefa tampi kan pek lai i tefa kan pek ahcun ram an herh cang lai caah tefa thluachuah kan pek rualrual in ram thluachuah zong kan pek chih lai. Ram thluachuah zong kan pek chih lai. Na pa Abraham sin i ka biakam vialte kha na cungah ka tlinter lai. Cucu zei ah dah Bawipa nawl a ngaihnak hmun te ah ramcar hmun te ah rawl um lonak mangṭam hmun i Pathian nih bia a ruahmi si. Dawtmi zumtu hawi dawt hna, nihin ni ah kan bei a dong kan ti, kan awlok a chong, kan thin a phang, kan lungre a thei kan tinak hmun ah in Bawipa nih a biathli rak kan ruah hram seh. Amen. Siaṭhanei fai hla phuahmi ka duh ngaingai. Alakin kan tuar lo, alakin kan thi lo, alakin kan na lo Zion fa nih kan tonmi ziang kim in lukhawng an nei si. Tuarnak hi vanlam thlirnak tuk virmawi a si. Ai dawh ko. A lakin kan tuar lo cu, a lakin kan zaw lo cu, a lakin kan sung lo cu. Ni ni caan ah Isak ramcar chung le mangṭam chung i a ummi vialte kha Bawipa bia tampi a theihnak a cang. Tuchun ni ah kan ram dirhmun, pumpak kan dirhmun, chungkhar kan dirhmun, Khrihfabu kan dirhmun hi ai cu tluk kan vanchiat cu ee, cu tluk kan ngaihchiat cu ee, ti zong in ta loin Bawipa nih zei biathli dah ruah a kan duh timi tu in kan tah dingah Jesuh min in kan sawm hna. Pathian nih Isak cu bia kam. Kha a pakhatnak Isak chuahkehnak kan zoh cang. A pahnihnak Isak cu a pa nih nupi a ṭhit piak hnuah Gerar ram ah Filistin ram ah mangṭam ah a va phan i mangṭam chungah khua va sa i mangṭam chungah Bawipa nih bia ruah i cu Isak cu Pathian nih amah vengtu dingah Genesis a ngan 26 a me paruk in 34 karlak na rel tikah Isak vengtu dingah Pathian nih zumlotu Filistin mipa pakhat Abimelek a hman ko hme cu. Kha zumlotu Filistin mipa hna kha Isak vengtu a cang ko. Cucaah cun phungchimtu ah phungthluk bia ah Bawipa kha a nawl na ngaih i phungthluk bia ngan palhei ruk si ko lo maw kha ka palh sual maw? E kha Bawipa lei ah fel te le zumh awk tlak tein um ko law na sualnak cu an ngaihthiam lai. Cun Bawipa kha ṭih law ṭhat lonak nih an tlun hnawh lai lo. Mi cu a umtuning kha Bawipa duhning a si ahcun a ral hna hmanh kha amah he i rem tein a umter hna. Amen. A ṭha tuk cu. Mi cu a umtuning kha Bawipa duhning a si ahcun a ral hna hmanh kha amah he rem tein a umter hna. Isak hi Filistin ram Gear khua Abimelek umnak ram i a va umnak ah a ral bak a simi a ṭih tukmi an si kho a ṭih hna ti a langhnak cu a nupi hmanh kha dawh ka nupi a si lo ti kha aw na nupi si ma ti si lo ka nupi si lo a ti i asinain nikhat cu a nupi he an i pom lio kha Abimelek nih thlalang awng a hmuh hna ti kha Isak ca rannak in va au tuah u an ti le an vun au cu Isak zia na ka hlen na nupi a si ko ṭung na nupi simi a si lo na ka ti ka ram chung minung pakhat khat nih na nupi ihpi sual hna selaw ka ram ah rawhnak pei na tlunter lai cu Abimelek nih a pem tukmi cu Isak hi Pathian nih a venmi pa si ti a pem Pathian nih a dawtmi pa si ti a pemh caah a ṭih bak le kha cucaah cun hi nu thawk in hi hna nupa hi ti Genesis a ngan pakul le paruknak kha zohhmanh Genesis a ngan pakul le paruknak a me paruknak te khan zohhmanh. A me hlei khat cun Abimelek nih khan mi cu an dihlak in nawl a pek hna i hi mi pa siseh a nupi siseh an cungah ṭhat lonak a tuahmi cu thah nan si lai a ti hna. Abimelek kha dawhaw Isak vengtu ah a rung can cu. Ka duh tuk nih ni caan a ṭha tein ruat man. Bawipa duh ning in kan nun i Bawipa nawlbia ning te kan nun a si ahcun ka ral a si rua na timi kha na hawikom ah Bawipa na canter lai. Daniel Bawipa nawl a ngaih caah amah that khotu ding chenteih hmanh kha dawkaw a hawikom ah Pathian a ser cu. Cu Pathian cu Isak Pathian nang le kei kan Pathian a si. Dawtmi nihin ni ah nang le kei kan nun a kan vengtu mi zei hmang paoh i kan nun a veng khotu kan Pathian si. A pahnihnak a lo thlawhnak ah Pathian nih thluachuahnak a pek. A lo thlawhnak ah Pathian nih thluachuahnak a pek. Mi ramdang ah lo a thlo. Mi ramdang te saṭil a zua. A lo thlawhnak ah thluachuahnak a pek caah a let zakhat in a kum a voi ti bak kha. E, cu kum a lo thlawmi cu a let zakhat bak in a kum a voi le a ṭhangcho chin lengmang a ṭhangcho chin lengmang i mirum pia aa chuah cang. Mirum pia aa chuah cang. Nihin ni caan ah nikhat hnu nikhat in a kan ṭhanchoter khotu kan Pathian si. Bawipa ka ṭhanchoter ti i thlacam lengmang i duh paoh i nun khi a ngah lo cu. Nihin ah Bawipa nawlbia le Bawipa bia zeidah a si timi ruat bu te kan nun ah cun aw nihin ah Bawipa nih ṭhanchoter ding hi kanmah nakin kan ṭhancho ding a duh deuhtu kan Pathian si. Zori a pathumnak ah thluachuahnak a don tuk cang tikah Isak cu a rum tuk cang i Bawipa nih a pekmi thluachuahnak ruangah khan Filistin mi hna nih an hnahchuah. Aya, ai dawh tuk. Dawtmi nihin ni caan ah na biakmi Pathian, ka biakmi Pathian, a rian ka ṭuanmi Pathian, ka thangṭhatmi Pathian hi hnahchuah awk tlak in kan nun ah lang selaw, kan pawng kan kammi hna hngar awk tlak in lang selaw, an kan hngar a si ahcun aw an ti lai i kan biakmi dawn duh ve lai cu aw. Isak cu an hnahchuah i ti ke-ar nelrawn ah an ṭhawl. Ah, nelrawn ah an va ṭhawl. Zeihmanh a to khawh lonak, zei tuahnak zong a ṭhat lonak nelrawn ah Isak cu an ṭhawl. Amen. A tha nuam. Zei ruangah? Thil sual ka tuah ruangah a si lo ti thei. Lai ka nawn ruangah a si lo, ka fir ruangah a si lo, ka tlei ruangah a si lo. Bawipa nih a ka pekmi thluachuah an ka nahchuahmi hi cu kai uang bak thanuam tuk in dawh ke ar nel rawn a kal ko cu ei. Dawtmi nihin ni ah Peter cakuat kuat khatnak a ngan pahnih zoh hmanh. Thil sual na tuah ruangah na in awk a tlakmi harnak na cungah a tlun i na inn tikah zeithla na ca hlawknak um. Na Bawipa na tlaihchannak ruang i na cung i na ton hnga lomi thil harsatnak na ton tikah a lawmtu ni lawm na laksawng a tam lai. Kan Pathian bia te si. Hoi dawt hna, hi cu an ka ti awk a si lo eh. Hi ti an ka timi cu an luan deuh vak eh. Ka palh lo na bu le ka sual lo na bu na timi tampi um ko la. Ka tuah lomi an ka tuahter na timi tampi um la i lawm. Bawipa nih a thei. Bawipa nih a thei. Isak cu Gear nelrawn ah an vun kalter tikah nelrawn cu ti a um lo tiah theih bakin Isak nih nelrawn a phak le cangka tein zeidang a kawl hmasa lo. Zeidang a tuak hmasa lo. Rawl ei ding a tuak lo. Lo thlawhnak ding a tuak lo. Zeidang nakin ka saṭil run, ka turun, ka sal le hna, ka sin i ummi hna nih kan herh cemmi cu tikhur ti a theih le tikhur a cawh colh ko. Ninia khoika ram na va phak zongah America na va um, Denmark ah va um, Norway va um, USA va, Australia va um, na duh zei bantuk ram ah va um hmanh law Bawipa nih na herh cemmi a na herh cemmi thlarau tikhur na pemh lo ahcun khoika man ah na zik a tluak lai lo. Isak cu Kiarnel rawn a va phak i cuka hmun ah cun tikhur a va cawh i a cawhmi tikhur cu Filistin mi hna nih kanmah ta si an ti le an rak chuh hoi i cuka tikhur cu Isek tiah min a sak i a voi hnihnak a cawh ṭhan Setha an i si ṭhan Setha a voi thumnak tikhur a cawh ṭhan i cuka cun i siknak a um ti lo ti Rehoboth tiah min a sak i Hika hmun ah Bawipa nih thluachuahnak a pek cang lai a ti i Rehoboth tiah min a sak hnuah cuka hmun cu a chuahtak i Isak nih tikhur a palinak a va cawh ṭhan i a salle nih tikhur an va pem i cuka tikhur cu Beersheba tiah min a bunh. Cu Beersheba cu a pa Abraham nih caw note tuno tein tunote pasarih in a rak cawkmi tikhur kha si. Ka chim duhmi nih ni ah Isak Pathian cu kan Pathian si. Isak le nihin zumtu. mi menmen kan si lo dakaw biakam fa kan si. Ramcar chungah Bawipa nih biathli a ruahmi kan si. Miphun dang ram ah Bawipa nih a ṭhanchotermi kan si. Kan Laimi tampi mi ram ah kan ṭhancho hi a kan ṭhanchotertu Pathian si. Hi nu zong ah Bawipa nih kan cawisang chin lengmang rih seh. Bawipa nawl ngaih hi kan nun nih cawng chin lengmang rih hna usih. Beersheba hmun i Beersheba tikhur a vun choi. Isak cu a a nunning an zoh. Philistine siangpahrang Abimelech nih a zoh tik eh hi pa hi Pathian nih thluachuah a pe ti an theih caah a sal le he siangpahrang a ralbawi a hukzah le Philistine siangpahrang nih Isak an va panh i remnak an va ser i Isak nih puai a rak tuahpiak i lunglawmhnak in biakamnak an ser ti na hmuh lai. Cucaah ni ni ah ni ni khat mi tampi nih hung kan rem loin hung kan ṭawl in hung kan nah cuah in cue khe kan ti hmanh hna selaw Bawipa nawl na ngaih i Bawipa bia ning te kar na hlan a si ahcun ni ni khat khat ah nangmah an ṭhawltu kha nangmah an hlamtu an si ṭhan te ko lai. Zeptha an ṭhawl ko ee a u le nih nang cu nuhmei fa lakfa na si kan pa ro co ding na tlak lo an ti an ṭhawl ko nain ni ni khat khat ah Zeptha lo cun ral an tu kho ti lo kha Zeptha thawng an pei Israel mi na ral an rak tei kha. Cucaah ni ni caan ah dawtmi Isak Pathian cu kan Pathian si. Nihin zumtu le Isak nunnak hmangin Pathian nih bia kan ruahmi Isak cu biakam fa si. Ramcar chungah Bawipa nih bia ruah Philistine ram ah Bawipa nih a ṭhanchoter. Nin ni caan ah Bawipa biakam fa kan si. Harsatnak lakah Bawipa nih bia kan ruah selaw miphun dang ram i kan va umnak ah Bawipa nih kan sersiam chin lengmang hram seh. Pathian nih bia kan dihlak cah thluachuahnak a pek cang caah kan Pathian min thiang thangṭha seh. Amen. Hai lawm. Cunghlum vancung pennak thawngṭha vawlei hngalh kho lo bia thli cu e hngalh kho lo vawlei hngalh kho lo bia thli e kan Lai ram nuam dawh chungah len thlai mai cang e len thlai mai cang e vawlei hngalh kho lo bia thli e kan Lai ram nuam dawh chungah len thlai mai cang e Thiang Thlarau i phunmi kan Lairam nuam dawh te hi e van Jerusalem thar hluan cang selaw chawl nawn ai non cuai lo ding di.